Níl aon rud níos measa ná an cheis seo a chur ar scatálaithe. Do you know Tony Hawk's, bro? Cén cuid a bhfuil sibse, smis sé cechar na muragán agus seo iad na cuaig bhítheiscint smó faoin Scátáil. Ibar a héan, is mó taistil éfachtach é. Chun an iireanne a rá, bheadh tú I bhfad níos fearr ag ghlach a car nó iompar peibli. Détá sé a bheith do thuras gar cinnte ach fiú go fáil ní bheadh tú comparteach go dtí go raci tú a dtaith ar chnálatha ag súla talún. Ibar a dó, is ceantóirí mit. Réid an daine go bhfuil an tribleid a chothú, drugaí a ghlacha, agus bhfuil drug iacragan ar an idithis. Ach, dumsa, agus dúir an scatálaithe eile mún an scatálaithe. Do you get that? Ibar a trí, is the fáistí a bháin an Scátáil. Tá antóir ag páistí ar Scátáil. Ach, níl chuile Scátálaithe óg. Tá chuid na Scátálaithe is cailliúla ar donn sean inis. Ibar a ceithid, tá Scátálaithe míos túma. Síl an golóir duine nach bhfuil uain ach go dtréan líon. Agus gur cuma líon faoi gachar eile. Boom! Ach ní féirí sin. Is minic a smíine míad ar an dóchar is féidir lína dhéanamh. Tar líon fó mhór na timpistí nar a chasníon daine ag Scátáil ar dús. Ibar a cuaig tá aithne ag chulaghaine ar Tony Hawk. An cheann dearnach agus beidir an cheann is granmhara. Níl aon rud níos measa ná an cheis seo a chur ar Scátálaithe. Do you know Tony Hawk's, bro? Saola ceist a chur chinne le líraid an bhfuil aithne agat ar Ronaldo. Agus beidir nach bhfuil is ag an lúnóg. Cé hé Tony Hawk. Tá páiste bollocks. Tá páiste bollocks. Hey, conas tá? No idea who that is. Tá Scátálaithe béal.